Ar fferm Llanda ger Maen Clochog yng nghanol y preselau yma i mynwent ac adfeilion hen Eglwys Teilo Sant. Yma claddwyd aelodau o deulu'r Melchior. Pan fyddai ymwelwyr yn galw heibio fe fydden nhw'n cynnig dŵr bywiol o ffynon Teilo ger llaw mewn llestr ar honni roedd yn rhan o benglog St Teilo. O'n nhw'n dod ma yn boenus ac yn y blaen a fi'n o'n ma'n hollrach. O, hwnna wir. Odi. Wel, nhw'n meddwl, ynddo fe? Wel, a'r dŵr oedd yn rhinweddol wedyn neu'r ffaith bod yn cael ei yfed mas o benglog? Ie, nawr. Na beth oedd ei fwyaf, ynddo fe? Dŵr oedd y dŵr, ond beth oedd tu ôl y stori, ynddo fe? Ond yn ystod y 20au fe ddiflannodd y penglog o Llandailo, a bu ei leoliad yn ddryswch tan i ddisgynyddion y Sant, teulu'r Matthews o Awstralia, gyhoeddi ei fod yn ei meddiant a'i bod am ei ddychwelyd i Eglwys Gadeiriol Llandaf, lle mae beddfain y gŵr oedd yn byw yn ystod yr 5ed a'r 6ed ganrif. Ond bod y dryswch wedi ei ddatrys a bod y penglog unwaith eto yn ôl yng Nghymru, creu Jack Owen mae yn Llandailo y dylai fod ac nid yn Llandaf.